Áustria, por ezemplu, Áustria, ha'u mós hatudu katak ho dezeju, vontade di'ak tebetebes atu tulun ita, nune'e mós governu Repúblika Xipre nian, ne'e, Cyprus, sira hotu-hotu mós hato'o sira-nia hakarak, vontade atu koopera ho Timor-Leste. Ne'ebé ha'u hanoin katak oportunidade barak, agora ita mak tenke aproveita másimu, liuhusi ita-nia koneksaun, ita-nia parseria sira-ne'e, atu bele nia ezekusaun ka implementasaun ne'e la'o di'ak duni, ita bele fó seguimentu, saida maka ita bele servisu hamutuk ho sira. I mós husi parte sira Europa Leste barak maka hatudu mós sira-nia vontade atu hakarak koopera ho Timor-Leste, i sira hakarak duni katak agora loke odamatan atu koopera ho Timor-Leste, i área saida de'it mak sira prontu atu bele apoiu ba ita. Ha'u hanoin ida-ne'e maka rezumu ba loron ida ohin ikus, atu mós konklui ho deklarasaun husi países hotu-hotu ne'ebé ita mós ohin hatudu ita-nian. Ita fó apoiu kona-ba tranzisaun verde, kona-ba dijitalizasaun, kona-ba seguransa marítima, kona-ba asuntu sira ne'ebé ke importante tebetebes ligadu ba ita-nia kooperasaun ho Uniaun Europeia.